Byenveni dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou zwenn de reprezantan sorti dan lasosyasyon peser, sorti laba dan leo, Anse Boileau, ki tou resaman zot in fek form en komite, e se sa ki nou pou fer la bomaten, nou pou konn en pti pe plis lo sa lasosyasyon li menm, ki bi par deryer sa, e ozordi se son chairman, Randolph Valmont, e osi Msye Jim Meme, ki manm ordiner lo sa lasosyasyon, ki zwenn mwan, nou pou ganny plis lenformasyon lo sa lasosyasyon. Nou pa pe ganny akse avek nou tablet la bomaten. Si ou pou anvi koz ek nou, zis call nou lo 4 28 97 64, e ou a kapab anvoy ou kestyon, sizesyon ki ou annan, e nou ava fer leposib pour nou demann Randolph avek Jim ki'n zwenn mwan la bomaten, ou kestyon ki ou annan, akoz ozordi bomaten nou pa pe ganny akse avek nou tablet. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Mesye, bonzour. Oh, bonzour, Carole. Konman zot ete? Tre byen, mersi. Byen, mersi, byen, mersi. Lapli dan leo? En pe lapli, wi. En pe lapli, mon osi, mon kit Anse aux Pins, ti en pti pe lafreser, me selman mon vin zwenn lapli isi Hermitage. Pa anpes zot leve, mwan. Non, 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 labitid. Mon dir dimoun granmaten, tre byen granmaten, peser, abitye lev granmaten. Peser granmaten, en? Move, full time. OK, nou'n tann Anse Boileau Fishermen Association. Nou pou koz en pe lo la. Ki mannyer tou ti konmanse sa? Well, Carole, pour konmanse, parey ou konnen, nou ti pe ganny problenm lavant pwason. OK? Pwason i antre, pwason pa vann, lot, lot, and so on. Me lo konmansman, MNA Philippe Arissol, li ki ti deryer sa nide, i ti apros Jim pour li zwenn ansanm pour kree en lasosyasyon. Pour al an detay, petet sa bout, mon pou kit Jim, li a donn sa plis leksperyans, ki mannyer Philippe ti zwenn li, and so on, pour li konmanse, apre mon ava vin lo sa bout teknik. Selman zis avan konmanse, Jim, eski i vedir pour dir Anse Boileau ti napa en lasosyasyon peser avan li? Non, non, nou ti napa en lasosyasyon peser avan, nou ti zis koumsa menm. Sakenn ti lapes pour li, sakenn ti lapes son lapes, ou vann ou pa vann, OK, OK. Ya. Selman, zis demann letan nou ti pe ganny problenm vann pwason, mon nide ti la pour nou mobiliz serten dimoun pour nou kapab konmans ouver en lasosyasyon, oubyen mon ti al war mon MNA. Zisteman, kan mon pe vin war li, i ti pe dir mwan, i pe vin dir mwan menm keksoz, e ki mon krwar ti dan lespri kanmarad pour koz lo la. Ti pe konekte de. Prezan, mon ti ale, mon ti apros li, nou ti pe koze, i ti dir mwan, rod mon bann dimoun, get dimoun ki mon konnen pour kapab manage en lasosyasyon, e mon ti pare, mon ti konmans pik bi, konmdir leka, mon dimoun. Wi, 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 wi. E mon ti konmans apros Randolph, apre, i annan Msye Peter Purvis konman nou legal advisor. Mon ti konmans apros zot, konmans ganny en nide ki mon pou fer. La apre, in bouze koumsa, nou'n fer set meeting, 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 ziska letan ozordi nou'n arive, lasosyasyon in ouver. Kree lasosyasyon. Konbyen letan nou pe koze la? Nou pe koze en 2 mwan pase, a. 2 mwan, 2 mwan, 2 mwan apepre. Kapab 2 mwan edmi. Me selman nou lasosyasyon, nou annan en komite egzekitif ki annan set manm. I annan mwan menm, mon chairman, nou annan en vice chairman, nou annan en trezorye, nou annan en sekreter, apre nou annan trwa manm ordiner. Eski i vedir zot peser zot tou, non? Pa neseserman, i annan ki, parey mwan, mon peser lwazir, ou konpran mwan? From time to time, parey yer mon fek ale. Konmsi dan Dimans sa? E dan Dimans, ou konnen, mwan, i marse. Pa konzele ou? Non, non, mon pa ale konzele. Konzele mon dalon, bon, mon kapab konzele. Me selman apre nou annan nou, lo nou komite parey, nou annan bann manm, nou annan nou 50 manm. 50 manm, en? Gro group sa. Yes, yes. Me bann manm, i nou bann peser ki nou annan. E an plis, nou annan bann dimoun ki an deor, me ki anvi pey zot en pti fee 100 roupi par mwan. I zwenn nou lasosyasyon, i ed nou konman en tim peser. Be nou pe grosi, pli ale touzour an zour menm. Tay vin bel. Partou, tay vin bel. Tay vin bel. Gro, gro, gro tay menm, i vin. Pa. Wi, pa. Yes. Non, non, osi en konstitisyon. Parey, yes, parey tou bann. Ki zot dir ladan? Well, konstitisyon i dir koumsa, pour vin en manm, fodre ou pey en fee, OK? Ou anrezistre, i donn ou ID, lot, lot, and so on, lenformasyon lo ou. E apre, letan ou fer sa prosedir la, dan en eleksyon, letan i fer bann AGM, bann meeting, lot, lot, ou annan drwa pour partisipe, pour vote. Apre, parey, i mars parey nenport ki konstitisyon. Se sa ki ou konnen dan sak lasosyasyon, i annan son pti bout apar, lot, lot, and so on. Me selman nou konmans ek en fee vreman bon marse, which is 100 roupi. Ase bon marse, en? Ase bon marse, wi. E zisteman, letan ou pe koz fee random, lasosyasyon li menm letan i ti konmanse, i ti konmans avek en 25 sou, 1 roupi, oubyen ti konmans avek nanryen? Ek nanryen. Keksoz? Nanryen, ti konmans avek nanryen. Selman pour le moman la, nou annan bann sponsor ki pe sponsor nou. Selman nou pe ganny zis en pti problenm lo kote labank. Pour nou kapab ouver en kont. Parey labitid sa, mon krwar problenm tou dimoun. I tarde oubyen pa pe responn? Tarde, nou, sa lasosyasyon i pa en biznes, kan i en lasosyasyon ki pa pe fer okenn profi. Zis bann larzan bann peser ki nou pe anmase, ki demen nou pou gannyen pour fer, e peser menm avek. I pou... Pa en gro larzan, pa en gro larzan. Non, i pa en gro larzan, 100 roupi par mwan. 100 roupi par mwan. Me nou pa pe fer en biznes, nou, selman i zis ki le problenm ki nou pe ganny serten pti difikilte avek labank. Par egzanp, labank i pe demann nou, OK, pour anmenn en liv taks. Me SRC in dir nou koumsa pa neseser akoz nou pa pe fer okenn profi, nou pa pe fer okenn zafer. So, bon, i nwa pour dir, i en kestyon, mon krwar, miskominikasyon ant labank avek SRC. Yes, yes, ki pe met nou an retar. Me prezan ziska ozordi, nou pa ankor kapab anmas 1 roupi ek peser, akoz peser i pare pour donn larzan. Larzan i ek peser, me nou napa kont. Nou kont pa ankor ouver. So peser pe zis tenir sa larzan ek zot. E nou, nou pe run parey ozordi. Mwan, mon kapab met en pti zafer pour nou bouze, Jimmy kapab met en pti zafer, konmsi ant nou bann manm komite, nou pe still struggle, still tenir sa lager dan nou lanmen, ziska ler nou kapab ouver en kont labank pour nou kapab fer nou bann tranzaksyon. Me zot, ou annan zot trezorye dan zot komite? Wi, nou annan nou trezorye lo komite. Me sanmenm, parey letan nou vin fran, nou vin tou keksoz drwat. Nou pa pou al dan sa bann zafer, be ou trezorye, anmas sa larzan, met lo kont personnel. Akoz sa, i pa pou mars koumsa. E nou, nou believe ki si nou en lasosyasyon, tou keksoz i drwat, e letan larzan i konmans anmase, i al dan en kont, kot tou dimoun, toulezour, i kapab war akse ek sa kont, ki kantite ki antre, ki kantite ki sorti, i tou sa bann manm. De fason nou konnen pour dir tou keksoz i drwat. Drwat. Yes, yes. Fer byen, konmsi dimoun, granmoun i dir, fer byen koze, byen konpran. Egzakteman. Carol, parey ou konnen, nou annan bokou sponsor. Mon ti pe demann ou lekel ki on board avek zot, lekel zot bann dimoun par deryer. Nou main sponsor i UCPS. UCPS in deryer nou, vreman. Zot ki'n al tap laport, oubyen zot, li ki ti apros zot? Nou sekreter, Peter Purvis, ki'n al tap laport. Apre nou ganny sponsor ek Anchor Cafe, ki li ki'n host nou levennman, lot, lot and so on. Nou annan SS Marine, laba kot Madanm Lafortune, very kind lady, ki'n donn nou akse ek discount lo bann materyo. I annan kot Ibrahim, i annan Indian Ocean Marine, Sa pa pour fer lanmer, en? Yes, yes, yes. Chelsea. I annan kot Chelsea. Lalis i gran, me mon pe mazinen Pixel Graphics, li ki'n design tou nou bann zafer, free of charge, ou konpran mwan? Li konmsi, yes, yes, yes. Akoz sa msye kot Pixel la, i osi, i entertain byen bann dil lanmer, i annan, konmsi Friends of the Fishermen, yes, yes. I al pli vit. Egzakteman. Ou konpran? Konmsi nou dan en mayon, dan en team ki nou'n agrafe, ki nou pa anvi tonm deryer, retourn back. Nou anvi kontinyen avanse. E sa zenerasyon i a tonbe, en lot zenerasyon i a monte, i pou parey menm. Napa nanryen ki sanze. Sa vedir ki laport ouver, laport i reste ouver. Bon, selman osi, mon ti a kontan dir, parey i annan bann dimoun ki pa ankor vin anrezistre, bann peser. Mon ti a kontan envit zot vin zwenn nou lasosyasyon, sirtou bann peser Anse Boileau, Anse La Mouche, ki pa ankor zwenn nou lasosyasyon. Mon ti a kontan. Zot in rode akoz konmsi pa ankor vini, en pti pe retisan, kekfwa retar, nou pa ankor konnen, selman nou pe esper zot. Wi. Nou laport i ankor ouver pour tou dimoun. Pour tou dimoun. Egzakteman. Carol, mon ti pe bliy en lady ki dan sponsor. Okenn problenm taler la. Yes, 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 Print House, Madanm Montalban. Oh, wow. Akoz mon pe mazinen prezan, akoz i osi deryer nou, full kilo pour ede. Wi, in fact, i annan bokou, bokou led ki on board, yes, ki on board, ki nou'n resevwar. Sa menm zot annan plis ki 50 manm. Wi, wi. Sa menm osi nou pa pe esper sa kont labank ouver. Yes. Akoz nou annan en pe sponsor ki nou pe gannyen an term larzan ki nou bezwen met dan sa kont. Nou pa ankor kapab gannyen pour met dan lanmen personnelman. Nou bezwen ouver kont pour nou met ladan. E kekfwa, so, ankor dan de trwa zour, kekfwa, dan kou. Pa 3 an, en? Non. Ankor kekfwa, dan sa semenn, nou a sey ankor en kou, nou a gete ki nou gannyen avek, tanzantan, konmsi tou le semenn. Wi, wi. Mwan, si mon ti moman koumsa, mon fonksyonnen. Si ti moman, tou le semenn, mon tap en kou laport labank, mon a gete ki dernyen devlopman ki Yes, in fact, nou sekreter i fek sorti dan meeting, me selman i ti annan en dimoun ki an deor pei, petet la in antre, petet la i a fer en pli bon zafer. Wi. Me lo kote nou lasosyasyon, nou menm, which is, nou ganny vreman bon led ek Minister. Mister Ferrari, mon parey letan nou pe gete. In sitan vit li, en, which is in fer pour sa domenn li. Ou konpran mwan? Son karakter, yes, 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 i ladan. Akoz nou premye, letan nou'n zwenn ansanm pour nou premye rankont, konmsi bor lanmer, OK? Nou'n, ti en zour Merkredi, san oubliye, OK? Merkredi nou pik li, parey ou konnen, peser. Pike, i gete, be nou li war Minister en kou. Yes. Me Minister pa'n nou li, ou pik li, ou bezwen ganny li. Sanmdi in monte, ou ganny mwan? E dir ou bat fer konman i ankor sa. Egzakteman. Sanmdi in monte, in koz ek nou, ou konpran mwan? In met tou keksoz an ord, e menm letan nou vin war li, li annan son meeting li, fer konmsi 8 er konmans travay. Me i fer nou vin granmaten, nou war li, apre i al dan son meeting, which is bon deal, bon, koumsa, this is the right way, ou konpran? Wi, li in all out, Minister, CEO, ti mantye SFA. Ou a krwar i annan en nouvo lelan laba, en nouvo stratezi ki zot in pran pour deal ek peser. Mon krwar si i kontinyen koumsa, i pou marse. I a nou pou dan bon. Konmsi, in war dit finalman? Pardon? In war dit? Move, lo mon konnen, lo mon kote, si pa worth it, mon pou dir ou fran, pou dir, be, i pa worth it. Se sa. Bon, mon fran, sa in worth it, tu vois? Yes. Taler pli boner, dir mon nonm bann lezot peser ki pa ankor zwenn lasosyasyon, ou dir zot vin zwenn. Me selman, an deor sa, en, annou bliy en pti gin Anse Boileau, Anse La Mouche, lezot bann peser ki pa neseserman bann peser Anse Boileau oubyen Anse La Mouche, eski zot kapab zwenn lasosyasyon? Laport i ouver. Ou ganny mwan? Laport i ouver, me i annan peser ki reste lezot distrik, me ki pe lapes Anse La Mouche, Anse Boileau. So zot anrezistre, me i annan bokou peser osi, me selman parey mon pe dir, si ou kontribisyon i dan sa rezyon, i toutafe normal pour ou zwenn. Nou laport i ouver nou. Ou konpran mwan? Ou konnen peser, parey nou pe dir, losean i gran. Egzakteman. OK? Si ou anvi vini, vin fer en kontribisyon lo nou kote, ou pa dan lot lasosyasyon, OK? Ou i OK pour ou vini. Fodre pa dan lot lasosyasyon. Pa dan lot lasosyasyon. Ou kapab join. Yes, ou vini. Akoz nou pa le fer sa bann konfli. Si ou pa dan enn, ou vin dan enn. Si ou dan, ou le, ou a swazir pick and choose, parey nou apele. Yes. An gete konmsi zis pa fer konfli parey ou dir. Egzakteman, yes. Zisteman, lezot lasosyasyon, plis ki 50 zot, selman mon konpran ladan, i pa vedir ki zot tou zot peser, i annan avoka, mon konpran, tou parmi, i annan de keksoz ki pa peser toulezour. Wi, i annan dimoun ladan ki pa peser toulezour. I zis ki zot zwenn nou lasosyasyon pour kontribye. Konmsi pour kontribye dan lasosyasyon peser Anse La Mouche, Anse Boileau. Apre i fasil. Parey lo en komite ki annan varyete, konmsi dimoun i varye dan diferan metye. Si ou bezwen keksoz legal, avoka. En avoka. Si ou bezwen keksoz, parey mon pe dir ou, nou nonm en koray. Jimmy la, Ou konpran? Dimoun konn sa koral. Ou konpran mannyer i ete. Ou bezwen keksoz lenformasyon. Lot, ou bezwen keksoz, mon la, sa. Tou lenformasyon i la. Yes, yes. Ou bezwen keksoz, larzan. Sekreter, trezorye, i la. Sekreter i la pour minis meeting, konmsi nou parey en zourit, nou'n fil lapat partou. Pour nou antase sa, pour nou reste. Ou konpran? Menm sa, koura, mon ti le rod dimoun dan tou departman, konmsi, ki konpran diferan keksoz. E nou pa pou konpran zis peser, ki nou, nou pa pe ganny letan pour vin en meeting kot SFA, ki peser i bezwen al lapes. Nou, nou peser, nou bezwen al lapes. Wi, konmsi si zanmen pou bezwen al lapes, sa, nou annan en meeting. Bezwen meeting, nou bezwen pa al lapes. Peser pa al lapes, pandan enn ki pa al sa meeting, sa ve dir. E dan bato, i annan senk, sis dimoun, senk, sis dimoun pou ganny retar, de semenn travay, zis pour nou al meeting, be plito en dimoun ki la ater, ki travay ater, ki annan fasilite pour li al sa meeting. Mon pa konn nanryen de lanmer, mon konn zis manz pwason, kristase lanmer, manz sa bon pwason. Sa bon pwason. Dir koray isi, koray laba, mon zero lo la, me selman, tou, konmsi ou menm, tou sa ki konn son zafer, i konn son zafer. En pti adisyon, Carol, parey nou letan nou'n form sa lasosyasyon peser. Nou all out pour peser. Me selman parey, nou bezwen fer, i pou napa lentere. Fer konmsi ou en peser, ou vini ou met ou propozisyon deor. Konmsi nou ekout tou peser. Nou pa la pour swazir en peser, pour ekout en peser. En pwen pour en peser. Nou responsab pour tou peser. So anything ki come up, nou ouver, open. Apre sa, brainstorm. Yes, nou annan Friends of the Fishermen, nou annan peser, nou annan en group tou. La, letan i koumsa la, i pli fasil. Letan i napa konfli lentere, i napa, nou pe pran lentere lot, lot, i pou marse li. Nou pou avans devan. Fek ne pa tro lontan, pa ankor gannyen 4 mwan, Randolph, mon konnen, i annan en pe, zot pe konmans al through the storm la, zot, en? Eski la sa 2 mwan apepre, pa lo 3 mwan, eski zot annan okenn benefis la ki zot in form sa lasosyasyon? Yes, en ta benefis nou konmans war. Premyerman, lo kote lakominote, ok? Lakominote i aware pour dir i annan en lasosyasyon. Zot, parey nou bann premye aktivite ki nou'n fer, nou ti fer en netwayaz dan nou landrwa kot nou baze. E sa landrwa kot nou baze, fodre kalkile. Letan mon al fer mon resers, mon, i plis ki 200 an. Peser, yes, yes, peser, zenerasyon atraver zenerasyon, pe lapes la pe konmans kazye. Toultan i annan larelev. Yes, yes, yes. Sanmenm sa ki nou, nou pe fer en lasosyasyon ki baze kot nou baze Anse La Mousse la, ki nou pe swiv sa tradisyon nou osi. Ou konpran mannyer i ete? Nou pe kontinyen ladan, menm letan nou, nou ava arete. Lezot i a kontinyen. Vwala, lakominote deryer nou, ou konpran mwan? Apre, bann benefis osi, nou ganny led terib, fer konmsi ozordi nou desann kot dan nou landrwa, salte ater. I annan dimoun ki vini, nou ganny sponsor bin, lot, lot, and so on. I annan kote, i annan de bin nou ganny ek LWMA, nou pa ankor kolekte, ti annan en pti problenm. Pa tarde, pa tarde, pa lou. Non, non, mon pick-up ti'n ganny en pti problenm, me la, sa semenn, nou ava pran. Me still nou annan bin la disponib ki dimoun menm i anmase salte, i met dan bin. Me prezan, en lot keksoz, Carol, letan nou netwaye. Ok? Pour netwaye, nou tou nou'n vin ansanm, ok? Mobilize. Mobilize, nou ganny led ek bann zanmi ki annan excavator, e menm UCPS. Pa bliye, yes. UCPS in vini ek son excavator, in donn en pti koudmen grate, e in tire dan son pick-up 10 tonn, in al zete, free of charge pour nou, i annan lentere, konmsi i war pour dir, nou en group ki ase zenn, i war nou ki mannyer. Ase motive, tre motive. Egzakteman. Me la, konman nou ti netwaye, ou rapel, dir sa zour Sanmdi, ou war Dimans, pa kapab gete. Touris in ranpli dan sa landrwa. In kler, lot in vin en zoli landrwa. Me la, i konmans frekante, terib. Eksplik mwan byen sa landrwa kot i ete, mon a gete si mon kapab war al sa direksyon en kou la. Sa landrwa i bor lanmer, Anse La Mousse. Sa ki nou pe gete la, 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 la? Yes, yes, li menm la, li menm la, yes, yes. Obor Ice Plant. Ice Plant, lot kote semen, bor lanmer, kote bor lanmer, kot Msye Rasoul, son cold store la. Kote bor lanmer la menm la. Konman ou nonm Ice Plant, ki fer mon demann zot sa kestyon, in annan en pe problenm dan lepase avek sa zafer Ice Plant. La ki zot in form lasosyasyon, eski zot pe met sa problenm, zot pe table sa problenm zot? In fact, prezan, nou ice plant Anse La Mouche, nou'n ganny en masin nef. SFA in met en masin nef. I pe mars ase normal aprezan. Nou napa problenm lager ice. Pour le moman, plis ki 50 zot lasosyasyon, en? Wi, i pe mars ase byen. Se moman ti a kontan konmsi si nou ti kapab aranz sa enn, sa lot pli gro ki'n kase. Ti a ranforsi en pti pe konmsi. Ti a ranforsi akoz nou annan en gran komite ki pran ice dan sa landrwa. Nou annan Port Glaud, Anse Boileau, Anse La Mouche, Baie Lazare. Pa pti git peser, nou pa koze la, en? Pa pti git peser, pa pti peser. Yes. Voilà. Se moman si nou ti kapab aranz sa enn ankor, i ti ava en plis. I ti ava en plis pour zot. Wi, wi. Yes. Nou pa kapab depans zis lo sa enn, sa enn. Si en zour sa enn i annan problenm, ou konnen pour dir sa lot i marse. Sa lot i marse, fonksyonnen. Ou kapab met li on, fer li marse. Ou pa fer li mars toulezour, me zot a ganny ice. Ganny ice. Akoz i koute, en pe delo, kouran, i koute pour fer masin, sa masin. Wi. Mon vin en kou prezan lo kote aktivite, taler mon ti dir zot pa zis peser, akoz zot ti dan delo, enn i kapab al meeting, se lot. Progranm aktivite, zot osi, zot pa zis peser, ti balye isi, konpanny netwayaz, sepa kwa, zot ladan still. Wi. Well, nou annan plizyer zafer, fonksyon, ou konpran mwan? Me, sa ve dir, ler zot pa dan delo, sa ki zot fer sa, oubyen? Yes. Wi, ler nou pa dan delo. Letan nou pa dan delo, nou fer bann lezot. I annan ankor still. Parey nou pe les lanmer kalme. Nou pran 27 la. Yes, yes, 27 i pe fini la. OK? Zot ki peser, mon a demann zot sa kestyon. I pe al fini, me zot staz pe fini. Kan i fini, i lo staz pe fini la. Selman ti sipoze la, lafen di mwan Septanm, nou kapab konmans ganny en pe kalme. E pou konmans pran Oktob apre. Yes. Normal de kalme. Yes. E la nou pe profite, Carol, pour nou fer nou premye konpetisyon lapes. Mon note bullet point, konpetisyon lapes, me selman nou fer sel koz lo la, akoz i pe vini, i pe vini, akoz mon vwar konpetisyon lapes samdi, yes, in ganny fer, akoz vi ki zot en lasosyasyon, mon dir zot pou bezwen, to ou tar, lanse konpetisyon. Wi, lanmen pe al bizi la. Mon krwar nou pou seye pour nou lans enn sa konpetisyon, pour nou premye konpetisyon. Be nou pe kalkile pour get lanmer mannyer i ete, akoz nou pou annan bann pti bato, nou pou bezwen balanse. Ki mannyer zot pou fer? Get lanmer mannyer i ete, pour nou ganny en bon kalmi, pour nou fer en premye konpetisyon pour nou fer, pour nou lasosyasyon. Pandan konpetisyon konzele, konzele tou. Be wi. Mon ti pa dir zot pa fer wikenn, non, me se pour fer li wikenn, wikenn. Ou pa konzele ou? Pardon? Ou pa konzele ou? Mon pou tonm dan konzele. Ou fer si konzele. Ou sote, i apel sote la. Ou sorti dan pti bato, mont lo gro bato. Nan parmi dalon. Konpetisyon i masif laba. Wi, prezan en lot zafer ankor. Pa bliye, nou annan bann beginners nou. Bann pti marmay, 7 an, 8 an montan. Me zot tou, zot pou bataye. Zot pe al dan konpetisyon, zot osi? Wi. Zot anmenn bato, bann marmay. Zot pe komans. Yes, yes. Komans train zot. Train zot byen boner la. Ou konpran mwan? Zot osi, zot pou annan zot pti konpetisyon kot pou ganny veye. Yes, i anndan dan labe, zot pou ganny veye par mothership. Tou dimoun dan life jacket, zot pou lapes dan labe, nou pou get zot. Zot i pa konzele, zot. Non, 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 zot one day zot. Ou konpran mwan? Zot one day, ou vini bomaten, 2 zerdtan, 3 zerdtan. Zot vini, zot take up zot pwason dan labe, nou pou fer li lo catch and release. Me selman si pti pwason sa, bezwen large pour kontinyen fer vin pli gro, lot, and so on. Me selman si zot koz sa ki gro, akoz la anndan dan labe, mod karang plat, la, pa kapab redi, be kwa. Be karang plat, karang balo, letan, wi, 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 wi. Be egzakteman. Si i gro, zot a kite, wa. Me selman nou bezwen pti portre, parey nou pe dir, en pti scale balance, lot peze and so on. Konmsi met li an ord, ki zot osi, zot a happy. Zot pa zis vin get zot paran, lot, and so on, fanmir pe bataye, zot osi, zot a form par dan deal. Konpran mannyer i ete. Ki mannyer zot pou kategoriz zot konpetisyon lapes? Annou pran bann adilt, en? Bann adilt, zot pa konzele, i annan ki kekfwa i pou fer lazournen, once ki ler in fini sote, tou pwason antre ater, ki mannyer zot fer la? Well, petet Jimmy ava eksplik sa bout lo lanmer, mwan mon a eksplik sa bout ater. OK. Jimmy. Wi, prezan, parey nou, kote ler zot pou antre bann bato, nou pou donn zot en ler. Si nou pou antre 2 zer, pour nou ganny ase letan, parey pour pez pwason. Apre sa pwason, nou pran, nou pou vann. Non, non, Msye Rasoul la, bon, nou si i enterese pour pran, e si i annan lezot dimoun osi ki enterese pour vin aste sa pwason, nou a vann, e ki apre, sa larzan i a vin a vin lasosyasyon. Lasosyasyon, ki nou a gannyen pour fer keksoz avek, kekfwa ed en peser ou Menm endividyel. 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 Savedir nou pe koz lakantite kilo la. Lakantite kilo pwason ki antre la. Selman pa pti pwason, nou pran gro pwason. Wi. Pti pwason, nou pou catch and release. Catch and release. Me what about pli zoli pwason? Ah, sa i enteresan. Sa i bann special prize ki vin avek sa. Ou konpran mwan? Pli zoli bourzwa, pli zoli, pli gro vye, isi, pli laba. Mwan, pa akoz sa, pa akoz sa, i vann 100 roupi laba, i vann 150. Me si sa i vann 200 roupi, i annan enn ki pli zoli, mon pa se sa. Me nou konnen teknik bann madanm, zot pe vin swazir bann pli zoli pwason lot lot. Ou bezwen aranz pake. So, nou pou aranze, yes, yes. Akoz konzele. Letan ou get en bato konzele, dan en konpetisyon, i pa pou rantab pour ou tyen en bato zour pour zour. Ou bezwen tyen konzele depi vandredi. Kwa? Li al lapes wikenn, i al vandredi, dimans. Parey bann pti bato, bann bato plezir, lot lot. Sa nou a dir one day, konmsi nou annan staz dan letan sa wikenn konpetisyon, mannyer pou deroule, ou konpran mwan? I pou, letan nou pou met li ater, i pou en zoli keksoz, ou konpran mwan? Sel keksoz ki nou pe gete, se si nou pou kit li dan rezyon, ouswa si nou pou open li antye. Ou konpran mwan? Sa nou ankor pe kalkil lo la. Ou konpran mwan? Si fer konmsi i annan diferan lasosyasyon, diferan, I mean, Mahé antye. Wi. Si nou pou fer li ouver, ouswa si nou pou target li lo scale dan nou rezyon avan, apre petet lo en dezyenm lese, yes, yes. Sa nou pe ankor pe travay lo la, pe diskit lo la. Zisteman, nou pe koz konpetisyon, e madanm ki'n call la, i pe demande kan pou fer sa konpetisyon, letan mon dir, letan vann non i pike, apre i pe demande si sa zour, letan zot pe fini avek tou bann zafer, organiz prosedir, si zot pou vann pwason ater. Wi, wi, nou pou vann pwason ater. Nou pou vann. Selman nou pa ankor deside dat kan nou pou fer sa konpetisyon. Nou ankor pe diskite lo komite. Very soon, nou ava kapab dir zot kan nou pou fer sa, nou ava met lanons pour tou dimoun tande, pour konnen kan nou pou fer sa konpetisyon. Wi, petet mon pou azout en pti pwen, Carol. Vann pwason ater, sak fwa en bato konzele i antre Anse La Mouche, pwason i ganny vann ater lo lans. Sa nou koze Seselwa, en, nou tradisyon, vann pwason ater. Yes. Me i zis ki, parey laplipar ditan, sanmdi bomaten. Laplipar konzele i kontan, i tant pour antre dan sanmdi, vann pwason sanmdi bomaten. OK, apre, par ler, i annan ki antre lendi bomaten. E ozordi, right now, i annan en bato ki pe vann zob, petet, i annan konzele wikenn, sa vedir? Yes, yes, i annan konzele. Yes, la i pe vann pwason ater la. Petet si zot pe tande bann dimoun, zis sot Anse La Mouche laba. La, ater la, yes, zob, yes, zob, ater Anse La Mouche la bomaten. Si ou pe get nou la bomaten, desann Anse La Mouche lo lans, zob in tonbe, parey nou dir. Konnen zob ou kapab fer ta keksoz, met lafarin, fri li, met en pe zepis avek. Non, me anfet, tou sa la, ou dan four en pti pe, pas en pti gin dimyel lo la. Ah, se sa, pa bliye diber la. Mon koze, ou a dir konmsi delo vin dan mon labous, konmsi fer en kou la. La ou dir diber la, i ankor pli move. La nou pe koze, nou'n vwar en pti pe amelyorasyon lasosyasyon, benefis pe vini, me selman Randolph, parey ou'n dir, avan menm lasosyasyon ti fermen, peser in pas dan letan difikilte avek COVID. En? Wi. Napa pa ki pwason pa'n zanmen vann, pa konnen ki zot in fer avek. Me selman, annou koz en pti pe avan COVID, pa ti ankor form lasosyasyon. Ki mannyer ti ete pour sak endividi? Well, Carol, ti tough, OK? Mon fransman dir ou, mon pou donn ou en senaryo ki'n arive, ki ti tous mwan konmsi. En zour bomaten, mon vini, mon asiz obor Frank. Frank, li, nou pran li parey nou papa. Wi, en peser, yes. En vye peser. Depi laz 12 an. Yes, depi laz 12 an, i lo delo li. Li konn tou brizan, li avek. Yes, ou konnen ki laz i annan ozordi? 78 an. I ankor pe al lo lanmer? I ankor pe al lo lanmer, i ankor pe lapes. E i ankor pe met ice lo likou. Konpran mwan? Selman konmela letan nou war li pe fer sa bann zafer, i ganny led. Me selman, i en patron ki konn tou sa lanmer, ki nou kapab dir, ni ladan. Sa bann labank, mon dir bann labank. Yes, yes. I asize obor mwan, OK? Lo bato la, parey nou koze dan bomaten. Mon dir, nou dir li en pti non, nou, Dada. E, Dada. Respe, ansi respe sa, en? Egzakteman. Mon dir, bonzour, ki deal? Parey koze. I dir mwan, ou konnen bann gran nwanr. Zafer i anta laba lo bato. Sa vedir pwason sa? Pwason. Napa lavant. E ta pwason lo bato, napa lavant. 4 tonn zob. OK? Ater napa lavant. OK? Ou bezwen prezan rod fason. OK? Rod fason, tap tap bann laport, and so on. In fact, mwan, mon'n ouver, pour peser, mon'n ouver ta laport, mwan. Ou konpran mwan? Which is, dan vann nor, nou preski pa ganny problenm pour vann pwason. I fasil. Yes, akoz konmela i annan air cargo, i annan lakonpannyen ki kapab export pwason vitman. E mwan, mon'n fer, mon'n tap sa laport, OK, ki dan vann nor, peser i zis ti pwason ki an plis, i vann ek dimoun, lot, and so on. Me si an plis, i eksporte. Me Hazour Dada, li, i enkyet, i dir mwan koumsa, i dir mwan, Randolph, lontan, letan en peser lo kannal in krose, in anmas son nilon, lav son nilon, i met andan, lazwa. Akoz i konnen pour dir i pe desann ater, i pe vin ganny dipen. Dimoun pe lager pwason. I dir, konmela, dimoun pe lager pwason. I dir, konmela, sak fwa ou kros en pwason dan delo, ou kriy ayoyo, lenkyetid, ou per, ou konpran mwan? Egzakteman. Konpran mwan? Me ek sa, konmsi sa latmosfer, sa fason ki Dada ti fer, konmsi. En ler ou a krwar in ariv en krim. Ou konpran mwan? I pe enkyet, ou a krwar in perdi en manm son fanmir, sa ler profi lo son bato, napa lavant, i pa konnen ki pou fer avek. Me selman, Hazour, mon ti kapab, konmsi, debrouye. Sey vann en pe? Vann en pe, wi, wi. Ti met lo Facebook, rapel. Met lo Facebook, dimoun ti desann, dimoun. Seselwa, Seselwa i care pour Seselwa, en. Seselwa, letan, dan bann letan koumsa nou solider, en. Egzakteman. Letan i dir ou pour dir pwason. Bann la i vini, ou fer en pti pri, lot, lot, and so on. Aranz dimoun, aranze, lot, lot. Bann take away, lot, lot, and so on. Lotel, what about lotel? Lotel osi, i pran en pti git, me selman lotel. Parey en lide ki mon pou met devan SFA. OK? Petet pour pli tar. Dan bann parey lotel li, peser i fini fer tou bann travay neseser letan pour pwason ariv ater. In fini tir gozye ladan, in netway pwason. Parey an Franse nou dir in vide, in fer prop ladan dan vant. Parey lotel li, i pou en pe plis benefis si ou tir file. Akoz mon donn ou en kilo zob, right now. La nou dan 27. En kilo zob, petet son maksimonm i ant 50 a 60 roupi en kilo zob. Me mon pe donn ou, parey si ou pe koz lo annou lapes ek responsabilite. Si ozordi nou konnen nou pa kapab vann 4 tonn zob, nou pa lapes 4 tonn zob. Me selman fodre ou konpran en keksoz. Peser masin, OK? Carol, ou pe ganny larzan dan amusement center, ou masin pe grennen, ou pe kontinyen mete, pe grennen. Ou pou kontinyen zwe. Be sa i lozik dan peser. I pe zet laliny dan delo, pwason pe kontinyen morde. I pa zis en lapes sa, i en enjoyment. Akoz peser son louvraz se lapes. Apre, en pti pwen, akoz enn de ler, letan ou war pwason pe morde koumsa, i fer lapenn pour kit li. Pour kit li la. Apre, demen ou kapab vini, demen ou vini, ou kapab zwenn li, apre i annan lese dan lake li. I sorti, i ale, si la son labwet i sorti, ki ti pe manze, i ale, ou pa pou zwenn li ankor. Pa pou zwenn li, ou pa pou zwenn li lot landrwa, li mars ankor, rode. Akoz i en gro louvraz, louvraz peser. Ler ou a pas la ozordi, napa pwason, pas laba, napa, pas laba, napa. Ou pas ou senk, sis kou dan en zournen, ou pa pe ganny nanryen lo la. Ou latet i fini fatige. Sa zour, ler ou ganny li, ler ou ganny li, pa fatig ou latet, di pa tou sel zour la. Annou pran li. Si ou annan landrwa pour met li, annou pran li. I annan ice, i annan labwet, annou pran li. Me en keksoz ki, parey, in the future, parey nou dir, bann bazar ki ganny fer. Petet si dan sa bazar li menm, i ti pou annan en pti landrwa, petet sa, en zafer ki nou, petet SFA ti a konsidere a lavenir. Fer konmsi i annan en pti landrwa pour prepar pwason. I fer en pti landrwa, fermen, byen hygiene. Sa peser li in ale, fer konmsi in ganny li en tonn zob. Si i pe vann li, la aktyelman, en tonn zob, i pou vann li 60 roupi en kilo. Me lotel i prefere letan in tir file. I kapab double, i kapab triple sa pri ki laba. Selman fodre ou tir file. Dan landrwa secure, byen hygiene, byen prepare. Me peser i pa kapab fer sa lo kannal li. Ou konpran mwan? I perdi larzan. Sa ve dir si demen bomaten peser ti pe dir, be OK, mon ganny 1 tonn la, mon vini, mon tir file, mon vann li konman en lasosyasyon, nou vann laba tel, tel landrwa. Me sa menm ki apel sustainable. Nou pa ti pou lager pour lapes sa 4 tonn. Akoz nou fini ganny larzan ek sa tonn ki nou pe fer, nou pe vann ek sa lotel, larzan i plis ki sa 3 tonn ki reste, ki nou, ou konpran? Sa 3 tonn i reste dan delo pour en lot zour. Ou konpran mwan? Konmsi peser ti al lapes ek responsabilite. Akoz ti annan, nou kapab met en pti valer azoute ek sa prodwi ki sorti dan lanmer. Akoz la, mare i terib la. Akoz peser, nou bezwen move forward ek peser. Nou pa kapab dir, be peser, OK, zis ou ale, ou lapes ou pwason, i fini, non. Non, pa mars koumsa sa. I pa mars koumsa, i nepli mars koumsa. Ou konpran? Yes, yes. Savedir SFA osi, i devret mazin pli lwen. Ou konpran mwan? Mazin pli lwen, mazin be sa peser pe sorti lo kannal, son pwason pa pe vann ater. Annou mazin en lot fason. E akoz, fransman dir ou, i pa responsabilite SFA pour vann ou pwason. Non, sa mon, konman peser lwazir. Ou pa tonm dakor ek sa, ou responsabilite? Non, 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 non. Mwan, mon pa zanmen, 100%, menm 200%, mon pa pou zanmen tonm dakor pour dir i responsabilite SFA pour vann pwason en peser. Akoz ou dir sa, ou en peser, akoz ou dir sa? Be non, SFA, li take care ek bann deroulman bann peser, pa pour vann ou pwason, ou konpran mwan? Ou en peser, ou vann ou pwason ou menm. SFA i a fasilit ou. Ou konpran mwan? SFA i a fasilit landrwa, i a fasilit ou, petet i a dir ou koumsa, e i a fer en kontak, i a dir, be, entel, be, si ou pwason pa vann, mon a fer en kontak laba. I a ed ou. Me non pa i pou pran ou pwason, i pou vann, be, akoz, be, finalman, i pou fer tou pour ou. Egzakteman. Ou konpran mwan? Konmsi mon pa donn ou mon ledwa pour mon antye. Ou konpran mwan? Be, ou peser, ou devret mazinen, parey nou'n vin ek lide la, SFA i ava ekoute. Ou konpran mwan? Akoz lotel konmela, i pran pwason, me ou tir sa burden lo li, ou fer file. E file i aste pli ser. Ou war? Savedir peser i move en step forward. I pa zis lapes, i vin prepar son pwason. Tou peser i konnen sa? Nou pe dir la. Pe dir, pour zot tande. Pour zot tande. Pa tou ki konpran, non. I annan ki pe konmans konpran, i annan pa ankor. I annan ki pe konmans ganny li. Akoz, wi, dan lepase, peser in tro zis al dan delo, vin ater, pwason pa vann. Ale, se fer, vas-y. Wi. La peser rod son market partou, tir file lo pwason, vann ek lotel, sa i bann prosedir, SFA li, dan bann bazar ki pe fer dan bann distrik, which is en bon zafer, akoz SFA la pe delivre bann bazar profesyonnel, konpran? Zis pour kit en pti landrwa ladan pour peser prepare. Lotel i a ganny supply, dimoun, Carol, mon donn ou en legzanp. La nou lo plato, Bonzour Sesel. Apre ou pou al kot ou. Ou pa ti a kontan demen bomaten, I mean, letan ou fini travay la, ou anvi en bouyon pwason, ou pas bazar, ou pwason fini prepare, zis pour, zis anvoy dan kastrol. Be egzakteman. Ou pa ni bezwen al grate, ou pa ni bezwen al koupe. Tou keksoz in pare, zis met dan kastrol, ou'n pare. Egzakteman. Be SFA, mazin lwen osi, parey peser, al dan sa linisyativ. Al dan sa laliny ek nou. Se dan ou bann future devlopman pour bazar, zis met en pti zafer, en prep room ladan. Egzakteman, why not? Peser i debrouye. E nou, valer pwason i monte. Dan nou pwason la, mwan, anvoye la, dan bouyon ankor pli move. Ek sa prezan, pli ale, nou annan bokou flat, nou napa bokou bann lakaz, konstriksyon. Yes, yes. Konstriksyon, e flat osi napa fasilite grat pwason. Ou konpran? Wi. Mwan, mon kontan zwe dan mon pwason, mon kontan gard mon pwason, mwan, en. Egzakteman. Bon, en kestyon ki mon anvi demande, vi ki zot lasosyasyon, ou'n dir pli boner, zot annan en konstitisyon. I annan sa konplent. Nou konn douler peser, nou, lo lanmer, be it vann sid, be it vann nor, sa zafer peser i vann zot pwason tro ser. Ou pa agree, neseserman agree ek sa bann zafer? Mwan, wi, mon krwar, wi. Akoz preparasyon, premyerman, pour al lapes, i vreman tough. Premyerman, ou annan az, ou bezwen aste, ou bezwen sarye, met dan bato, transpor, ou bezwen peye pour anmenn sa ice bor lanmer. Deplis apre nou annan dyezel, labwet i ser tou li menm. Labwet i konman, i pe ser la, akoz la vann swet, en pake makro 50 roupi. 1 kilo bonit, nou pe aste la, i ser 17 roupi, mon krwar, 1 kilo bonit. Par la, 17, yes, yes. E selman sa konplet toultan dan 27 li, pa tann dan 29, en? Wi, dan 27, tou keksoz i monte. Ek zourit tou, en, dir ou fodre pran loan pour aste. Wi. Me selman, Carol. Zourit la, i apepre 400, 500 roupi. Wi, wi, wi. Me selman preparasyon pour al lapes i vreman tough. Pandan delo, ice, tou keksoz ou aste. I napa nanryen ki bon marse la, ek sa bann zafer COVID, tou keksoz in monte. Dimoun i bezwen ekspekte pour dir dan pwason bezwen en pti logmantasyon. I pa en gran logmantasyon, me bezwen en pti logmantasyon. En pake pwason ki nou ti pe aste 100 roupi, nou bezwen pey 150 la. E parey osi, i annan pwason ki nou ti pe pey 200, nou bezwen pey 250. In mont koumsa, akoz komisyon laboutik in monte, nou bezwen manze. Si ou pa al en semenn lo lanmer, si ou a, sa manze ki en peser i aste pour en semenn, ou a dir ou fer komisyon lemwan. I plis ki sa pake pwason? Wi. Me senk dimoun abor pour manze, senk zonm ki pe manze abor. Pa senk marmay. Senk peser. Senk peser. Me selman, Carol, i toultan annan en bargain. OK? I toultan annan en bargain. Mon donn en legzanp. Parey la, si ou al, parey mon dir ou, si ou al bor lanmer, kot pe vann pwason la. Si ou annan 100 roupi, zanmen ou pou retournen napa en pwason. Ou pou ganny en pti keksoz. I a dir mwan si mon manti. Ou pou gannyen ou. Si ou annan 50 roupi, ou pou gannyen pwason. Menm si ou annan, ou pou gannyen. Wi. Ou pou gannyen ou. Pa pou les ou ale. Pa pou les ou ale, pa pou les ou ale. Me selman, negosye. Mon papa i annan labitid osi. Wi, wi. Negosye. Ou konpran mannyer i ete? Negosye ek peser. Peser i pou aranz ou li. Ou konpran mwan? Me selman parey i dir, Jimmy in dir, tou keksoz in ser la. Ou konpran mwan? Lo lanmer, letan i 27, ou bezwen fasilit ou pour ou kapab tir ou dyezel, akoz i en biznes sa. Ou bann depans, ou bezwen arive, konmsi, kouver. Si ou pa kouver, ou a kouver lo en lot laliny. Me si ou pa zanmen kapab kouver, ou perdi. Me peser letan i al 8 zour lo kannal, i bezwen vann pwason accordingly, ou konpran mwan? Akoz mon pe gete, si ou get en bout lavyann, mon al fer bann resers. Get mouton. Si en dimoun i kapab aste 1 kilo mouton, i kapab aste en pake pwason. Savedir i kapab aste en pake pwason. E dan en pake pwason, ganny de trwa pwason. Egzakteman. Ou konpran mwan? Napa zis enn. Mouton zis en bout, en fri fini. I zis sa balans. I sa balans, sa fason mazinen. Me i annan pwason ki bon marse. I annan pwason ki ser. Mon donn ou en konparezon. Si ou pou aste, mon donn ou en legzanp, en pwason ki en pe bon marse, parey ou get li, en bonit. OK? I pa sitan sa bon marse, me annou pran konmsi konparezon ant de pwason. En bonit ek en bourzwa. Ou konpran mannyer i ete? Vasman pli ser, konmsi franse. Me sanmenm sa, i sa kalite larzan ki ou annan dan ou lanmen. Akoz si ou, ozordi ou napa, dimoun i tant pour manz bourzwa ek lokazyon, oswa lot, i pey en pe pli ser. Si ozordi ou napa en lokazyon, ou napa en laniverser, ou napa lot, ou annan en pti larzan, parey en 100 roupi dan ou lanmen. Se vre sa, zafer manz bourzwa ek lokazyon. Konmela zot dir, ou konpran mwan? Mwan, si mon annan bourzwa, mon manz bourzwa. Si mon annan bourzwa, mon pa manz toulezour. Li peser. Mon pe dir ou Friends of the Fishermen. Sanmenm sa nou kit nou zistans nou. Konpran mannyer i ete? Li peser. Mon Friends of the Fishermen. Mwan osi mon peser, me se mon lwazir. Bon, mon tant pour ale koumsa. En dimoun pou pey en bourzwa 400 roupi kan? Ek lokazyon, ou pa pou kapab ale toulezour, me selman en bonit, ou aste toulezour, ou konpran mwan? Me savedir ozordi si ou annan en 100 roupi dan ou pers, ou aste en bonit, ou pa pou kapab ganny en bourzwa 400 roupi ater. Me selman ou kapab ganny en bourzwa 400 roupi ater. Ou negosye, ou kapab dir ek sa peser. Negosye byen selman. Pa fer tapaz. Pa fer tapaz. Ou konpran mannyer i ete? Dir chief, be la mon annan 100 roupi. Fodre ou dir chief menm. Yes. Non, pa chief. Sa i en fason koze. Ou konnen sa i en fason, mon fason koze. Sa vedir Randolph la, Randolph, de Jim. Si ler mon fini la, mon desann dan son lanmous lo lans, ater, mon annan 50 roupi dan mon pers, mon pou ganny keksoz? Yes. Kapab gannyen. En pti file zot, mon gannyen? Yes. Kapab gannyen. Wi, pou gannyen. Wi. Si ou vin ek mwan, mon ava fer ou gannyen. Ou la dir. Akoz mon madanm. Egzakteman. Me peser letan, konmsi i entertain ater. Peser i annan sa laganm pour vann pwason. Ou konpran mwan? Sanmenm sa ki mon le SFA i fer. SFA i annan sa laganm pour ed peser atraver kree sa latmosfer. Konpran mannyer i ete? Which is zot pe fer li vreman byen la. Wa? I annan, parey mon pe repete ankor, i annan en lelan la, i annan konmsi en nouvo apersi lo kote. Lafimen pe konmans alimen la, sa ve dir. Wi, wi, wi. Sa ve dir pa tenny sa dife, pa tenny. Pa tenny, konmsi kit parey i ete. Mon dernyen kestyon pour zot, zot pa al dan bazar, pa al okenn par, ler zot ganny zot pwason, zot zis la dan sa rezyon Anse La Mouche, Anse Boileau, sa ve dir zot. Wi, wi, zis Anse Boileau, Anse La Mouche. Zot deservi zot lakominote, sa ve dir zot. Wi, wi. Si plis apre, nou met dan pick-up, kekfwa nou fer letour avek bann lezot kominote. Dan weekend, tanzantan, ou tann en pick-up pe pase, pe soufle lansiv. Petet, Carol, selman nou annan en pti konstrent ki la SFA pe al get ladan very soon. Ki sa lapas ki zot pe al ouver. Zot in dir nou, Jim, sa. I vin en problenm pour zot. Sa semenn, wi. Yes. I vin en problenm pour zot. Lanmersek. Lanmersek. Lanmersek, Anse La Mouche. Anse La Mouche i en gro problenm ek Lanmersek. Parey letan pour sarz bato, nou pa kapab met ice si Lanmersek, nou bezwen esper lanmare plen. Bezwen mare plen? Wi, nou bezwen esper mare plen. Me si mare plen minwi diswar? Me koumsa i ete. Nou pa pou kapab ganny ice apre minwi diswar, ice plant i fermen 1 er dan lasemenn, dan Sanmdi, midi. Eski zot pe met ater, zot pe table sa, lasosyasyon pour vwar bann dimoun konsernen? La nou pe pouse, in fact, dernyen meeting nou ti gannyen, ti dir nou sa semenn, pli tar sa semenn la, konmsi landswet pe fini, e pli bon pour nou vin fouye la, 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 la. Pour vin fouye. Si ou pou esper nou, parey nou ti dir zot dan meeting, si nou pou esper vann-nor antre, Anse La Mouche i en landrwa ki letan vann-nor i antre, si nou ganny gro labriz vann-was, oswa vann-nor, nou pa pou kapab travay Anse La Mouche. I sitan move, brize. Me i azite, oblize evite osi, en. Sa ki bay en pe peser, sa, ou war. Selman nou pe pouse la pour fouy lapas. In deza fouye oparavan, be in konble. Konble, konble. Be selman la, nou pouse, i dir kekfwa sa semenn, ta va gete. Ta gete ki pou fer, ki mannyer bann landrwa pour fouye, ki bor, pour eksplik zot. Nou deza vin en vizit, selman la non, non, full konfyans konmsi zot pe vin fouye prezan. Jim, Randolph, mon byen kontan mon'n ganny zot en pe letan nou pe koze, Randolph, sirtou depi ler ou ti ganny sa lasosyasyon in formen, ganny chairman, mon kontak avek li. Mon dir li fodre vini, kwa, zour ti mank dat tou. Mank dat vin leve granmaten, lev mwan tou sa zour. Dir mwan in arive, mon dir, be kote? Mon dir, be mon la, be ti, ti mank dat. Olye le ozordi, i ti le 20 mwan pase, li pour li, ti tro anvi vini pour vin koze. Ti tro anvi vini. Jim, sa ti gro. Jim, i konmans sikann mwan depi ler nou sorti la, sa. E mon sa, apre ler mon leve, mon leve, mon leve, mon granmaten, mon dir, apre, mon ti bezwen call li, apre 2 zerdtan pase, mon recall li, mon dir, OK. Randolph, Jim, mersi bokou. Mon swet zot bonn sans dan zot lasosyasyon, ki tou keksoz i ava mars byen dapre zot plan. Pa konnen ki letan zot anvizaze kontinyen, me selman pas en bon letan, fer tou peser, ensi byen ki bann zot bann kliyan, lakominote toulezour kontan. Ou kapab dir. Carol, mon dir ou mersi pour envit nou. E nou'n fer konnen lasosyasyon, ki mannyer i fonksyonnen, lot, lot. E mon dir tou dimoun ki pe ekoute, zis, la nou ankor le 28, zis pas bor lanmer Anse La Mouche, pour zot ganny zot zob. Ganny en pti zob. Bon maten la. Bon, si parey, Carol, mon ava dir ou mersi bokou avek ou lekip. Mersi, ti en plezir, Jim, Randolph. E bann dimoun ki pe ekoute ozordi, mon dir zot en gran bonzour ankor. Bann kekfwa ki fek vini, e nou pe al fini, pa pou tann nou ankor la. Me selman, lo kote lasosyasyon, mon annan pour pouse, nou pa pou fini koumsa, nou. Nou pou kontinyen pouse. Otan ki mon ankor kapab, nou pou kontinyen pouse. Ankor dan 2 an, kekfwa nou pou sanz dimoun. Asosyasyon, kekfwa. Si i dapre eleksyon ki nou fer, be selman nou pou kontinyen pouse. Nou pou fer sir ki kominote i zwenn peser tou kou pour zwenn kanmarad ki la personn napa okenn lafyerte. Sa tim ki la i en fighter, sa. I paret mwan, akoz i annan dife ki'n pran la. Zot pa anvi tenyen, me selman mwan, mwan osi, mon pa pou tenny sa dife. Akoz avan 2 an, avan zot ale, mon bezwen rod zot ankor pour gete ki bann dernyen progre, dernyen devlopman. La, sou dan lakour, desann bor lanmer laba. Anmenn 50 roupi, pa anmenn bokou, ou a ganny en pti dil, en pti ronder, keksoz. Ou a ganny keksoz pour met dan pwalon, dan kasrol, fer tou keksoz, tou byen pour sa lazournen Lendi. Sa ki